Good morning guys and welcome to my YouTube channel Janu Vlogs. Laben pini a video bangke dak Mahamaya along dak Thero Atum do hai Atum Phan se jo phengnu hai ki pi pu lapen sang hai same ye ki pi ji pu. Tong te nang lang dun tha asal vet a vlog ki same. Ina pina. En pa mekano. Gundang oi nang gundang. Oh, wow, ani ngarong tik deh. Oke. Malah. Juga aromanya situ. Pelan-pelan. Langsung bega. Oh, udah masuk lah. Why? Hi guys. Oh, jogi chat so liyo dong tu. Oke, launch and. Oh. Jogi chat so. Dah lebih dah. Chat so kali ni kau yo. Oh, ai ke chat hai. Chat tang ko oi biju tha tu kata. Lang ko tu. Oh. Ai chạy. Là sao biết được con đi rồi. Mà make được con có là cái gì? Kalau apa? Yo, hengnu people non ke. Dah berapa nang pinat tak? Nang pinat? Tak. Boy. Aja. Oh. Mandreta color pi lovely non ke alon do pigan la. Mandreta. Da pukuri da jo da theo laputa theo. Yeah, come on. Oh. Kita tadi. Oh. Oke, caca dia. Itu caca sulit ni. Di sana. Oh, nak macam mana? Wah, keren lah ini. Sungguh nak colok lah ya. Sang pia. Oi, ठीक है कैसा से एल्बो दिला तो है. ओ भाई के ओंग यो.
Kalau sana jalan pola. Larum lah, arum mana mana tu arum ke. Oh, joget kor. Okay, ong you. Dah kat duri tu lah karo ke. Oh. Oh. Bच्चे कॉर है. चलेंगे. अरे देख लो. Kalang look. एक लाओ एक बनाओ रे लो चबाओ रे kalau hal itu ni bos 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 tu saya je lagi Okay, ong yo. Oh, ong, so balik. Ama pini bang jo, Thero Atum Phan mana tengnu hai nang pi. Apa kalau pai bang tapi po yo, kalau lampin ha. Pinu tu nang ta. Dah. Majak ni pitai opai je. Tapi pinu oh. Tak baca lah. Oh. Tak. Ai. Okay. Oh. King tu bang macam ni orang ulu lah tu. Bola tak. Ini anu lau tu boleh. Oh coba minta cune. Oh dak bang lap lo. Lap. Oh so hai. Itu kau. So Phan le pinang hai. Lah tapi nak colo. Cocok lah ini ni. Dah dah mang bo. Mulai biar. Okay, ong yo, Thero tu ke. Oh. Oh. Okay, teman-teman. Ini video bang alam lah. Let's see. Next hari ni saya tong senang dia teman-teman. Oh, kami nak situng. Then that kata kau yang sama ini video lah, next hari ni saya tong senang.